Mi ta sinti mi na cas, un aceptacion masha great mes for di momento cu mi a baha for di avion. Mi tabata tin un trato fantastico. Mi ta gozando y disfrutando di Aruba. Si, Rocco Franco ta haciendo un tremendo trabou. El a el a bisti e tumba, el a gusta e tumba, el a haci e tumba di dje y nos ta mira cu na Corsou lo bay tin un exito tambe cune. Sa ki ta e prome biaha bo ta composita pa Rocco? Si, pa prome bia mi ta traha ku Rocco i mi ta bisa bo ta un plaser traha kuné. E fe, e antusiasmo, e kurashi ku e manera ki tin ta algu grandi. Oko, kuantu tumba ganador bo tin na bo nòmber? Na mi nòmber mi tin kuater tumba ganadó. Prome finalista, di dos ku di tres mi no ta ni kòrda mas. Kuantu aña bo ta den e mundu aki? Mi tin mas o menos trinta i pico aña pa ta trinta i sigur un 34, 35 aña ta bai. E motibo cu bo bin Aruba ta pa wak e training con buleria ta performance e tumba? Esey ta e caso, mi ta bini hopi bia pa dor cu Rocco ta na Aruba e no ta haña mesun atencion cu esunnan na Corsou. Anto ora mi a bisa cu e dos ultimo ensayonan tabata na su lugar pa bini. Pa apoy'é tambe wak e kosnan ku mester drecha, di manera ku e tambe ta kompetí riba un nivel haltu na Kòrsou. Ya nos por a ripará ku tin Boneriano a bai ku Rei di Tumba yu Kòrsou vanzelf, pero falta un Rubiano, anto mi ta mirando ku ta yegando serka. Rocco ta hasiendo su best, e ta hasiendo su best. Kompetensianan na Kòrsou ta hopi haltu, pero bo ta mira ku si e sigui lucha manera ta bai aki, E ta hole. Tumba na Aruba bin ta desaroyá masha masha bon mes. Ku bo mira mes kon buleria ta tokando tumba bo no ta sinti e diferensha mas entre Kòrsou i Aruba. Nan ta koendo e ritmo último aña kada bia dilanti bo ta mira ku nan ta bayendo hopi bon, hopi bon.